die nyei nor, ninh mbuo fu'jueiv dorh jienv daaih nyanc hnaangx yiem naaiv norm biauv naaiv. Maaih, yie mbuo maaih camv dauh nyei. Za'nauz mbuo, Muangx Weiv mbuo, Leiz Heix mbuo, yietc zungv daaih laengz zingh. Leiz, kuh mangc yaac naaiv jiex siang-dorngx daaih mangc gaax. Yaac yaac, mv gaengh daaih jiex norm laanh hnangv. Mv dauh naaiv, za'nauz mv dauh za'nauz sieqv haiv. Dauh naaiv mienh. Naaiv yaac yie lorqc yiem jienv naaiv. Naaiv muangx. Mbuo daaih naaiv nyanc hnaangx lorqc ih hnoi. Naaiv Morc Lai, Elizabeth, dauh Jiex Lai, Lai Lai, Lai, Ezi, Evan, Evan, naaiv video nyei lorqc. Dauh naaiv Lai Weiv. Dauh naaiv eix nyanc. Anna caux Nancy. Mv deix jangx buatc mi'aqv, jangx buatc nzunc mi'aqv nor, laengz zingh. Ok, laengz zingh. Dauh naaiv benx dauh order nyei. Baav naaic nyei oc. Baav ca'langx. Naaiv se mbiauh, mbiauh nzuqc laengh ndau. Dauh mbiauh naaiv yiem mbatc yiem Alaska maaih nyei. Yietc hnoi mbuo mingh mbatc nzunc nyungc mbiauh yiem Alaska wuov. O, naaiv mangc daaih kuv ba'laqc nzueic kuv ba'laqc. Order lai, yiem dauh jiex muangx daaih order nyungc yaac yiem ninh, order yiem ninh daaih. Cilantro, onion on the tacos is fine? That's fine, thank you. For the fajitas, did you want corn or fries? Corn, please. Lai. Anything else? You got it for my dad already? Three, right? Yeah, I got two orders. I got his ready. I got her tacos ready. Naaiv mbuo Janx-Maekv nyei, lai Janx-Maekv nyei hnaangx naaiv ninh mbuo heuc fajita nor. Heuc fajita nor, mangc daaih kuv ba'laqc. Yie mv baac mv gaengh duqv seix oc. Corn. Naaiv fih hnangv nyei naaiv. Nzueic ba'laqc. Yie naaiv maaih naaiv caux seix jienv. Caux jienv naaiv fih hnangv nyei. Caux jienv fih hnangv. Biei nzorqc. Yie naaiv maaih dongh caux jienv mv gaengh duqv, mv gaengh duqv nzoih daaih lorqc yiem naaiv. Mv baac mv gaengh duqv nyanc, mv gaengh duqv seix, yie zuov dangh caux ninh mbuo yietc jauv nzoih nzengc daaih, daaih maanc seix. Laengz zingh. Mangc eix nyaam nyei ganh nyungc. Nyaam nyei ganh nyungc. Look at the camera. Say hi. Naaiv nyei mangc. Naaiv, hi. Hi, naaiv. Naaiv, naaiv, naaiv. Dauh nyanc nyei yaac hnangv nor. Daisy yaac nyanc hnangv nor. Ndiev lai nyei ganh nyungc, ndiev nyei ganh nyungc. Yietc dauh nyungc, daaih kuv gauh. Yaac muangx nyei nyanc ganh nyungc. Muangx weiv nyei mv gaengh buatc taux. Muangx nyei nyanc ganh nyungc kuv gauh lorqc maah. Muangx weiv nyei mv gaengh taux. Laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo. Dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv. Maaiz daaih nyanc forc wuov. Die nyei hnoi, ih hnoi naaiv forc. Die nyei hnoi ninh mbuo dorh daaih hnangv poux nyanc nyei naaiv. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaiz nyei yietc zungv fu'jueiv. Fun-faqv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn, yaac ceix cong-mengh bun ninh mbuo yietc zungv maaiz duqv nyanc duqv kuv gau. Laengz zingh. Haiv nyei miangh nyei. No, I don't. It was just what mine is. Yeah. I know. Burrito. Die nyei hnoi dauh dauh die baengh orn nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun die nyei mienh, mv gunv yiem haaix, yiem lungh ndiev, norm-norm dorngx, fingx-fingx mienh, zoux die nyei mienh, ih norm hnoi tov Tin-Hungh ceix baengh orn ceix fuqv ceix loqc bun ninh mbuo yietc zungv, yaac ziux goux yietc zungv oc. Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mv gaengh sienx kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh paaiv mv gaengh zuqc ninh mbuo. Dongh sienx kaux ninh nyei mienh nor, Tin-Hungh paaiv zuqc ninh mbuo. Baac mv zeiz mv gaengh sienx yaac paaiv zuqc nyei, weic zuqc zoux die nyei mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac dorh ninh mbuo nzuonx aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh fu'jueiv fun-faqv yietc zungv maaiz naaiv nyanc hopv ih hnoi. Zoux die nyei mienh ninh mbuo maaiz. Ih hnoi maaih biaa dauh die nyei naaiv ninh mbuo auv-jueiv fun-faqv yietc zungv gaengh caux jienv daaih naaiv dorh jienv mbuo yietc zungv daaih naaiv nyanc. Dorh jangx yie ziux jiex daaih wuov. Maiv gunv lungh ndiev mbuo maanc mienh, dauh dauh zoux die nyei mienh, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux ninh mbuo, tengx ninh mbuo baengh orn nyei mingh yiem seix zaangc. Yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi naaiv deix fu'jueiv fun-faqv maaiz naaiv deix lai-hnaangx nyanc. Laengz zingh camv gorx, nyanc yaac nyanc duqv kuv gorx. Laengz zingh yiem naaiv fu'jueiv dorh daaih nyanc yiem naaiv wuov Janx-Mekv nyei, Janx-Dopc nyei hnaangx poux. Ninh mbuo zoux daaih gengh kuv gauh lorqc. Laengz zingh camv gorx. Lungh ndiev maanc mienh dongh zoux die nyei mienh oc, tov Tin-Hungh ziux goux, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun. Yaac mbuo sienx nyei yaac ziux goux, maiv sienx nyei yaac fih hnangv nyei ziux goux jienv. Ih hnoi Tin-Hungh oix ginv taux meih mbuo mv gaengh sienx nyei mienh nzuonx daaih caux jienv sienx, bun mbuo juangc diuh jauv, mbuo yaac benx yietc biauv mienh daauh dangh zeix lungh zeix ndau wuov cuotv daaih benx yietc biauv mienh, nqa'haav cingx daaih bun nqoi daaih. Yaac laengz zingh camv gau, laengz zingh Tin-Hungh camv gau bun mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv maaih dorngx yaac zuqc diev ngorc diev kouv korv-lienh haic nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix bun meih mbuo maaih nyanc maaih hopv oc. Laengz zingh camv. Yietc zungv fungx bun Ziouv, tov Ziouv ganh ziux goux meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh camv haic oc. Mangc gaax, muangx weiv nyei gengh se zoux sioux huonh-huonh nyei cuotv baaux douz ziux jienv gengh se nyanc duqv kuv gau. Muangx weiv naaiv gengh se gengh kuv haic, ninh norm naaiv gengh gauh kuv jiex. Gengh se nzueic jiex huonh-huonh zoux sioux zorc cuotv jienv nyei oc. Laengz zingh oc nor. Yie mbuo nyanc ziangx nzengc maiv loh, nyanc ziangx nzengc haaix nyungc nyanc camv gau, nyanc ziangx nzengc mi'aqv mv baac deix janx naaiv zungv serve yie mbuo deix janx daaih naaiv. Nyanc ziangx cuotv taux naaiv, yie mbuo cuotv taux naaiv. Mbuo bun nyanc dongh deix janx naaiv, deix janx zoux gong mienh, mbuo bun nyanc nyei naaiv ninh mbuo. Deix bun nyanc deix, yietc zungv daaih bun nyanc nyei naaiv deix sieqv mbuangz bun zungv nyei naaiv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo. Laengz zingh camv oc. Gaax mangc gaax, jangv jienv meih mbong moc om-om buangv nzengc njiec naaiv maengx hnangv, mba'hnoi ziuh-ziuh nyei mangc gaax naaic zoux nyungc hnangv nor. Jiex maengx naaic maaih Janx daic yiem naaic yiem baav lorqc. Gengh se ih hnoi dongh gapv Monday, leiz-baaix yietv, 27 hlaax 29 ih ndorm yie mbuo aengx duqv daaih maaih ziangh hoc aengx daaih taux naaiv njang daaih lorz nyanc lorz hopv, mbatc mbiauz, yuoqc lai-nyouh. Taux naaiv njang aqv naaiv. Naaiv bungx nzangv nyei dorngx nyei naaiv. Taux naaiv daaih loh, daaih taux naaiv daaih nziaaux hlo gorx, se sic oc. Se ninh. O, gengh se. Nor, gengh njien-youh gorx ga'sie. Benx hnangv nor nor ndaix nor yaac gorx. Njang ndongc naaiv longx, nziaaux yaac hlo deix nyei mv baac mv baac mbiauz nyanc aqv ih hnoi. Zoux nyungc nor mv bei hnoi. Jaav duqv nduqc dauh daaih mv gaux, mv guangc mi'aqv. Yie mbuo wuov jorngc corng jienv naaiv, torngv nziaaux, torngv laangh. Yie yangh jauv faaux haav deix dorngx wuov mingh wuov, yie yangh jauv mingh wuov. Yie yangh jienv jauv taux naaiv, aav, mborng naaiv daaih. Yie mangc gaax yie mbuo liuh yungz aqv. Yie liuh yungz ngaanc wuov, faanx nyei naaic. Yie daaih naaiv maaih go nyei, cingv go nyei lorqc. Yie aengx mingh, yie aengx mingh mv gaengh jungx, aengx mingh go nyei. Faaux, aengx mangc jiex huaav, aengx mingh huaav. Aengx mangc jiex huaav mingh go nyei taux huaav jiex mingh daaih da'nqaang. Laengz zingh. Mv jiex daaih mbatc mbiauz yaac nyei naaiv. Naaiv jiex nyei daaih nzengc, daaih taux naaiv nzengc daaih. Naaiv dangh ndau mbatc naaiv, za'gengh mbatc mbiauz yiem naaiv nyei, naaiv yaac mbatc mbiauz yiem naaiv nyei naaiv. Mangc gaax, ndiev ngaanc naaiv. Liuh yungz ngaanc naaiv. Faanx naaic, go gau wuov. Yie daaih gauh taux jiex naaiv jiex, jiex daaih loh, taux jiex nzuonx daaih loh. O, naaiv, daaih naaiv mbatc mbiauz yaac daaih duqv nyei. Mbatc ndau naaiv wuom mv ndo aqv, wuom liangv haic. Wuom mv ndo aqv, wuom liangv. Yaac maaih baamh dongz mi'aqv. Gaax janx daaih hiuv jiex taux naaiv daaih, an jienv naaiv hiuv jienv mingh. Faaux jiex bung mangc gaax. Zuangx meih mingh duqv taux yie lorqc, mv oix mi'aqv, fingx nqaang cuotv aqv. Daaih taux jiex, daaih lamh taux njaaux taux. Norm norqc ga'sie njien-youh gorx mangc gaax, domh jangv aqv. Kang jienv ga'ndiev aqv, yaac nzorqc mbuo jiex mi'aqv. Jiex mi'aqv. Yie jiex ndau mi'aqv. Benx norqc aqv, mv baac lorqc. O, naaiv zinh ndaangc yie daaih mbatc mv baac yie naaiv mbuo maiv duqv, mbuo maiv liangv. Naaic yie mingh mangc gaax maaih mbu'ziex naaic ti mingh duqv taux wuov oc. Yie daaih taux naaiv daaih, deix yie jauv daaih nqaang mingh mangc gaax. Buatc go gau lorqc. Yangh mangc gaax maaih mbu'ziex naaic ti daaih duqv taux wuov. Ndau ni, ndau gu'nguaaic ni. Youh, youh nyei faaux gu'nguaaic ndau gu'nguaaic gaax. Mangc mv buatc yiem baac lorqc, yie daaih buatc yiem baac. Njien-youh gorngv gaax domh jangv laaix, domh jangv yungz. Ei, njiec ndau loh meih. Njiec ndau aqv. Ei, njien-youh gorngv meih. Ndau guaav meih niaa, meih naaic. Naaiv ninh dongh lingh jiex naaiv. Buatc dongz duqv mbiauz loh nzuonx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo lorqc, bingx jienv mbuo nzuonx, bingx jienv. Naaiv nduov koi njaih bun buonv njaih yie naaiv. Longc wuov juang-zinx buonv. Deic mbong naaiv, naaiv maaih njaih camv gauh lorqc, lorz mv buatc. Go faaux wuov hlang go gorx mbienv wuov. Njaih ndau horngz. Yiem ngaanc naaic maaih njaih nyei. Ngaanc naaic maaih njaih, ngaanc naaic. Ngaanc mbaiv naaic, maaih ndiangx-lomc naaiv, maaih njaih nyei naaiv. Mbuo mingh mv bung buonv, maaih jauv nyei, yangh jauv mingh huaav bieqc huaav mbien huaav. Yie mbuo naaiv maaih jaax biouv, buonv njaih mbienv maaih huaav mbong faaux huaav. Mbong mbong naaiv yaac maaih buonv njaih, zanc mbuo koi nzengc maaih buonv njaih. Juang-zinx buonv. Domh jauv daaih loh, domh jauv daaih. Domh njang hlo gaax lorqc, mv baac daaih mv horpc ziangh hoc mv bei maiv hiuv, ih hnoi lungh muangx lai lorz mv duqv. Naaiv njang-dorn daaih.